Amar bosa ko di. Gas, picture, picture, sorry, picture. आराम से। Baji kaisa tongo, hwnkhe mombati, dhupkathi. Se khoroksa borok, budi jate nan simi lebar thepainai, wa painai, obo khaina bagwi. Joto abo ang obo khai kwlangan. Lebar nawi, jate khwna nok nok na ekdom khaina bagwi. Joto se poriman bera na bagwi. Mono phano bera di man bile. Kwtal no au. Mono bera oi. Mono bera di kwtal no. Rimano. Sorkari mano. Nono sorkari nok rok khai. Mana no ta hoi sa ko sia da ro. Emne jiute khai tlang khan ble. Olo odo, mane u pulan lodo, ngliya olo odo ngai ta. Sini joto no kwma ken tongo. Chwng saimano chwng o ponchayat ni borok bwla hwnkhe chwng to saiman tongo. Chwng salong ni kok phainai tawani se. Abono thik, abono thik. Phainai, jotoni no geotag khainai, taisa o taisa last ano khainai. Bo jaga geotag khaiba nongni. Oro, oro no khai. Shelter o chwng phainai khai, manai manai khai. Manai. Mano tangmai tongnai. Bera, bera, oi. Hisab khai no, pura nok khungsa ni no. Gona bo tukha. Tabo sudu lebar kaisa. Lebar ang ri nai. Norok local ang oro lebar tei siniya bwla. Norok tin local leaders tong dong. Oi, ko ang dano song tong mani. Bai tong. To bwrwi mal ka chwla khe to kaje ko ba bo to ano tong phano. Tamo ko tam bai phano. Nok jong kuchang ke bwsa rok ko. Ai ko thema rok. Ta kan tong ha kwrwi tong ha kata. Tamo hai khe. Ai, tin number kari bai khanai le. Khoroksano khanani yagol. Dai sobo to nang, dai klangna wa painani thik rw joto, everything rw. Phai tongo. Bo bini team no rigi khai tongkha. Ang mane jate 2-3 din pore phai phano, o nok nang ekdom complete nungna nangnai ta. 3 din to tabuk 2-3 din to nangnai. Wa painai, pala kainai, jate ontoto tongborok. Complete, complete khai ta. Obo khainai. Sera, sera. Wani no pala nai. Paya. Wani no. Wani ta baba to thori kade wa, o borak wa. Jeba borak wani pala rikha khe motamoti. Ato aswk obo watwi no war phaikla ko ba jehetu kwchangma jora phai tong. Kok wngkha sorkari nok maya sak bo tongwi thang to nangnai bwle. Omo hai khe to ekta bo khai tong maya bwle. Acha sir, tini bo thaio omo chubachu khaijagwi tong. Tini Golaghati Bidhan Sabha ni bisingo Jarol Basai je ADC village, o village ni bisingo thangnai ek dui din age news o nukha. O news o nukma pore ang bektigoto jebabe ani bwkha baikha, aswk khe mane mokolni muktwi kwlainani moton poribesh omo hai jaga rogo je chini borokni bisingo nok khuk kwrwi je news o jebabe nukha, ang nukma pore ekdom ani mane bwkha bai omayomik bhabe je chwng borok kwbangma jotono chini somajo ba chini society o chakri mukri khainai bo tongo, rajnoitik bekti bo tongo, bibinno kotor kotor officer rok bo tongo. Kintu tabukni dino obo hai nok khuk kwrwi ba machaya manwngya ba kunu sohojogita maya, omo hai rok nugwi bwkha belai ani baikha. Tarpore bo ang ani bektigoto je mansak ani nijini hoite ang chubana bagwi chaitokha, tini tin theke romwi borokni mairung khwdung je chanani nungnani jodura mansak ang kisisa borokno bahai khe chubai mano ani sak baithang ang chesta khaikha, jate ontoto tongdorok phano borok munisu bohogo mai phaisa hoito salo chwng chai bachi mano, kintu nok nukhung kwrwi hwnkhe o borok boro thangwi tongnai, boro bachinai borok, bahai khe nok nukhung khai thangnai. Chwng jeswk phano salo porishrom khlai di, nok khungsele chini kisa phai rest khaijaknani moton ba lelajaknai jaga nango. Aboni bagwi ani torof theke ang khudro proyas chesta khaikha, bahai khe borokno chwng chubai manai, ontoto nok khungsa, jate ang je tabuk borok bai kok samani sorkari nok hoito ba tei 2-3 mas ni pore manai, jehetu geo tagging wngwi thangkha ba 1-2 mas to nangnai, kintu sorkari nokno naisai to borok hai khe tongwi maya, borokni tongnani to kaisa bebosta ma khainai. Ang tini o jaga o kunu rajnoitik bekti hisabe ya, but ang Tripura ni kaisa Tripura ni nagorik hisabe ani daitto kortobbo tongo je chini borok rokno chubanani bagwi. Aboni bagwi ang tini o jagani jara local chini leaders tongnai borokno bo ang belai hambai ma rwo, borok bo borokni je mansak borok chamung nwngmung borokni bagwi bebosta khaikha. Ebong tini to pujani din, Lokhi pujani din, hoito ba labour chwng kam khainai rokno manglak. Khwnani simi borok nok paiya sak, ang tini norokni madhyome bo ang kok ri kwlango. Ang teisa 3-4 din pore phano phai jate nok complete wngjak, ang bahai ang naiphainai labour theke romwi je je jabotiyo manwi wa theke romwi painani khoros bati abo ang bohon khlainai. Ang tini je mansak ang tin, bera tei nukhung ridrop apatoto tubukha, je labour charge nangmani ba wa ta paina nangmani, je mane nok kaisa khaina thangwi je jabotiyo jinis nangmani, abo jotono ang bohon khainai. Ang tini borokni parani lukurokni gana o bo o kokno ri kwlango. To aboni bagwi ang nokno madhyome bo ang kok koinai je omo hai jepha phano local ni borok rok bo plus jara social media ni madhyome omo chwng nukjago ba sijago. Obo hai khai chini jara chakri mukri khai tongnai borok rok bo chubana wngthu. Omono kuno rajnoitik hisabe ya, ekta manobik dristi bongwi o jinis rokno nahana wngthu. Borok bai borok chwng o ha saka o koidin tongnai ba, jedodin tongsak jotoni bagwi chwng khaksarwi ma chesta khainai, jotono chubachu ma khainai. Karon chwng kaisa kok saimano, manob seba no Ishwarni seba. To aboni bagwi Bhogoban bo somoi bo rupe phai abo kebo saimaya. To aboni bagwi ang nokni madhyome lukurokno bo koinai je bororokni kwrwi jora, biyal jorao norok bo chubana wngthu, norok je joto sombhob norok chubadi, chini borokno chuba, mane sohojogita khaidi, kaisa bai kaisa jodi sohojogita khaikha hwnkhe obossoi chwng noro rupe Narayon je kok tongmani chwng Ishwarni rupo mane borok munisoni rupo no Bhogoban no chwng manai. To amoni bagwi ang ani torof theke tini ekta chikonsa, ang bo sadharon borok, kuno chakri mukri khainai borok ya, haiphano jodura mansak ani torof theke ang chesta khaikha jate omo hai pujani din rogo je borokni nogo bo kaisa ang emon building hai pai tisa rimaya phano tongdorop phano kisa sak sakulum mandorop lela dorop abo hai ani torof theke ang mane bono help khainani ba borokni nokni borok wngwi o hani bwsa wngwi ang try khaika, jate agami dino bo ang borokni pase tongnai, borokno chubachu khainai, ebong sorkari theke ja ja sohojogita manani bo chwng kok salainai. Ang belai chini jara social media ni madhyome tisanai borokno bo ang hambai ma rwo. Omtwi hai jinis rok chini somoyo onek somoyo chwngbo nojoro kwlai wngo ba nukya wngo, but social media ni madhyome nukha hwnkhe obo jinis rokno bo chwngbo tei kisa bahai khe sohojogita khaimano chwngbo socheton wngo. Aboni bagwi norokno bo ang hambai ma rwo. Hamnang bo tei ang lachi ta kisa hamtwi rokno tobo chukya ba hai mango ta. Ma saka ta. Acha kaka, nini yakung khe bwswk bisini simi omo hai wngwi tongkha? Ano prai 17-18 bosor kakha te. Nokrok tang manjak yang tongmani ta na? Maya, nokrok tang maya, maya no hai ni hai ma tong ta. Acha, tini sir no se bo hai hambai rwnai sa sakri. Abo khe sana kok rwya ta cham sajinani. Ye sok ni. Mwtai sing nukha tang. Mwtai ni phaikha ta mano ani. Khao khe to. Ni yo to. Borok mwtai borok Bhagwan ta. Kaki le nwng le bahai ma tongkha bumtwi hai? Ang khe ani aswk khe khao tamle khainai bwsa se chukya hwnkhe ba ano chubamani bagwi ang aswkno ang chini sarno ang tai ano aswk khe chubamani bagwi ani nok nukhung se khlai rwna hwnkhe ba ang kaisa khatwtwng ma tongo. Acha, watwi nobar phaiphuru khe bo jaga tongsa? Oro tongo. Oro hwnkhe ri sungwi nai. Kukulugwi ya ta ri rok haino kisa twijang khaisila. Watwi hwnkhe. Kubui kok ma sanai bile. Gundani gana ri sungkha khe. Kubui ma ta wan si ba se. Ama khe ma tongkha. Hwnkhe tabuk je sar je chubaui ama khe rwpha khe ang khe ba. Lukurok bo tangwi rwna hwnkhe ang aswkno hamjakha ta. Ani bwsai bo himwi thangmaya bo kaham taisa nogo asa bwsa khe ang bo taisa o baira nongkhorwi samung tangwi bo taisa santi hai ma tongmani. Acha, kaka nini bumung khe? Nitya Debbarma. Nitya Debbarma. Acha. Kamini bumung khe? Monson Para. Monson Para. Nongni tamo nongni ponchayat ni bumung? Ponchayat tamo jara bwswk kwlai ble. Oi jara bwswk kwlai kha. Acha, acha, kaka belai khe hambai. Complete wngmani pore chwng phainai. Jate lebar ko ang kok salai kha. Phaimani ani khakung khaja. Omo hai ang Thik ase, ang norok bwsa hai khe nokni bwsano uansukya ano. Ang khe alada borok khe bwle na. Ani torof theke ang jodura mansa ang chesta khaikha. Naini ang nok pase tong. Do, yang kitsa na. Mon bati. Moso baji le. Are moso baji tongo. Are. সবাইকে লক্ষ্মী পূজার অনেক অনেক শুভেচ্ছা।